Banku Sentrál lansa tan relatóriu trimestrál Fundu Mina-Rai Timor-Leste nian ba trimestre daruak 2025, ne'ebé mak termina iha loron 30 fulan Juñu 2025. Relatóriu ne'e hatudu katak kapitál ou balansu Fundu Mina-Rai nian iha trimestre ne'e maka biliaun 18.74, kompara ho biliaun 18.25 iha trimestre dahuluk 2025 nian. Relatóriu ne'e mós hatudu katak kapitál reseitas ne'ebé maka simu iha trimestre ne'e hamutuk tokon 12.2, no rendimentu brutu investimentu hamutuk tokon 735.86, kompostu husi kupaun ou funan ne'ebé mak mai husi investimentu títulus ou rendimentu fiksu, no dividendu ne'ebé mak ita simu husi investimentu iha asoens, hamutuk tokon 148.80, no mudansa valór merkadu ou presu, mai husi presu ne'ebé maka iha mudansa, ne'e hamutuk 587.06, nune'e rendimentu ba karteira Fundu Mina-Rai husi merkadu finanseiru iha persentajen maka 4.14%, kompara ho nia sasukat ou benchmark 4.15%. Iha trimestre ida-ne'e totál osan ne'ebé mak dada sai husi Fundu Mina-Rai hamutuk tokon 253.77, ne'ebé tokon 250 transfere ba konta Tezouru atu finansia Orsamentu Jerál do Estadu, no 3.77 hodi selu kustu jestaun investimentu. I dezde estabelesimentu Fundu Mina-Rai, totál reseitas ne'ebé mak ita simu aproximadamente biliaun 25.27, i totál retornu husi investimentu merkadu finanseiru dezde 2005 até lansa relatóriu ida-ne'e hamutuk biliaun 11.22, ho média anuál iha persentajen maka 4.56%. No totál levantamentu ne'ebé maka ita hasai husi fundu hamutuk 17.91 bilhões.